114, un numéro connu des Mauriciens en cas d'urgence médicale. Depuis le 7 septembre 2018, cinq nouveaux ambulances hautement sophistiquées, soit un par hôpital, ont été mis en service. Coûtant la bagatelle de 7 millions de roupies par unité, ces hôpitaux sur quatre roues sont équipés avec le dernier cri en termes d'équipement et matériel. Pour le ministre de la Santé, le docteur Anwar Esnoo, le personnel médical doit donner de son meilleur pour les patients, mais ces derniers doivent comprendre certaines situations. Sa, kouma zot kone, li pou amelior nou servis kan nou kone nou bann veikil egzistan pe vieyi avek letan mintnan. E sa pou osi ed nou ranforsi nou flot egzistan de bann veikil espesialize dan departman SAMU. Pli inportan, sa bann nouvo veikil la pou permet personel SAMU donn enn servis pli rapid e natirelman li pou sov pli boukou lavi osi avek letan. Mo konpran ki boukou dimoun fer apel a SAMU pou enn problem medikal. Parfwa problem la li miner. Alor SAMU ki bizin gete, li pa, zot problem pa grav, alor li pou refer zot avek enn lot lanbilans. E nou bizin aksepte sa. Li pa bon ki ka SAMU, enn zot fini koz avek SAMU, bann regilater, SAMU transfer zot, avoy zot ka avek enn lot lanbilans, dimoun obzekte. Parski SAMU fer tri. Li gete ki bann pasian ki bizin sa servis la, lerla li pou avoy sa lanbilans la. Li tre inportan sa. Mo pa pe egzazere, mwa mem enn fwa mo ti telefonn SAMU. Mo dir SAMU, mo enn kamarad ki fek tom san konesans la. Mo bizin enn lanbilans. Apre nou diskite, SAMU dir mwa, ou kone mo plas, mo lanbilans. Mwa personelman la, hein, mo telefonn li. Mo prezant mwa kom dokter Esnoo. Mo prezant mwa kom minis mem. Mo dir, mo bizin enn lanbilans vini pou SAMU. SAMU dir mwa, Dok, sorry, nou lanbilans bloke, mo pa pou kapav avoy enn lanbilans SAMU. Si ou kapav, pran ou pasian, ou met dan loto, ou amenn li, sinon nou avoy enn lanbilans ordiner. E nou konpran. Nou konpran. Parski zot konn priorite. SAMU ki pe deal avek bann antie Lil Moris, li konn so priorite, li kone ki parti Lil Moris, ki pasian pli grav. Se pa mwa ki kapav lage avek li, pou dir li, mwa, mo ka pli grav, e bizin avoy mwa sa. La prochaine fois que vous composerez le 114, vous serez peut-être à bord de ce bijou technologique à sauver des vies en route vers un hôpital public. Invite, bon apremidi. Dabor, les mo dir zot, mo remersie zot pou zot prezans set apremidi. Nou tou reini isi pou lansman nou sink nouvo lanbilans. Sa, kouma zot kone, li pou amelior nou servis kan nou kone nou bann veikil egzistan pe vieyi avek letan mintnan. E sa pou osi ed nou ranforsi nou flot egzistan de bann veikil espesialize dan departman SAMU. Pli inportan, sa bann nouvo veikil la pou permet personel SAMU donn enn servis pli rapid e natirelman li pou sov pli boukou lavi osi avek letan. Aktielman, kouma finn dir madam, fek dir taler la, nou ena anviron 56 lanbilans o total dan nou servis lasante. Zot reparti dan tou le sink lopital atraver lepei. Me selman nou ena zis sink lanbilans espesialize ki dote avek bann sistem modern ki nou apel Additional Advanced Cardiac Resuscitation Life Support Ambulance, sa nou apel ACRLS Ambulance, ou kouma dir bann anbilans de reanimasion. Sa nom la mem dir tou. Se enn anbilans ki kapav permet retablir enn dimoun so bann fonksion vital kan so lavi an danze. Sa nouvo lanbilans la, zot dote de bann teknolozi bien avanse e bann laparey dernie kri ki respekte bann norm internasional. Par exanp, ena bann elektrokardiogram pli perfeksione, ki pou kapav determinn enn infarktis natirelman. De lanbilans la mem, natirelman, kouma nou finn fer diagnosis, nou rant an kontak avek lopital, avek le sant de reanimasion ek bann medsin a lopital, koordine how to look after the patient properly. Ena bann laparey ki konpatib pou fer enn aeromedical evacuation as well. Setadir bann laparey la ki ena dan sa bann lanbilans la, li konpatib avek bann sistem ki ena dan enn avion. Mintnan, kouma zot kone, kan enn dimoun li bien, li tre gravman blese, parfwa li difisil pou nou gagn bann akse, intravenous access, kouma nou dir. Li difisil pou kapav pou met enn serom lor sa dimoun. E sa lanbilans la, li okipe par bann intra-osseous device pou pratik bann akse vaskiler difisil lor enn pasian, sirtou bann severe road traffic accident. Ena ventilators, natirelman, ki kapav permet gard enn pasian sou respirasion artifisiel pli lontan. Ena osi enn central monitoring system lor tablo de bor akote sofer, ki kapav permet enn medsin sirvey bann sign vito enn pasian sak minit. Sa bann veikil la, zot ekipe pou transport osi bann pasian ki gravman malad e bann gran brile. Bann ekipman la, ena bann ekipman intubation sou video imaging, laryngoscope video imaging. E zot kone parfwa ena bann aksidan kot dimoun blese lor so latet, so figir, e li pa fasil to intubate a patient in that particular condition. E la kot sa bann laparey la vini. Bann intubation sou video imaging, laryngoscope video imaging. E de lot kote osi, tre inportan, parski mo rapel an Angleter, kan ti ena bann cardiac ambulance, tre lontan mo vizit zot la, bann anbilans la ale, gagn bann pasian vit, rod transport bann pasian la lopital vit, e ki arive, parfwa zot fer aksidan, bann dokter e bann ners inn mor. E sa lanbilans la, zot solid e zot finn reziste bann crash test. Savedir li donn enn pli gran sekirite pasian ki dan lanbilans la, e natirelman lekip medikal osi. Parski mwa, mo rapel kan mo ti etidian an Angleter, mo ti ena bann ka kot bann lopital, bann lanbilans ti al vit, e ti ena bann dokter ki ti perdi zot lavi, bann ners ti perdi zot lavi. Alor sa osi, se enn fakter ki fo pran an konsiderasion. E mo bien kontan sa lanbilans la ena sa bann features la. Alor, pou rezim letou, an dot mo, sa bann nouvo lanbilans la, zot koumadir enn lopital mobil, akote ena bann ekipman esansiel e dernie kri ki kapav permet sov lavi enn dimoun ki an detres. Kouma nou kone, lavi li pena pri. Alor, sak segonn konte pou permet ki mintenir enn dimoun an vi. E kouma zot kone, anfin, nou tou kone, dan sekter medikal isi la, sa premie minit la ki inportan kan dimoun bien blese, se sa premie minit la ki fer ladiferans ant lavi e lamor. Si nou kapav, dan sa premie minit la, nou kapav stabiliz sa pasian, nou kapav donn li bann sipor ki bizin, e sa pou sov so lavi. Me si nou, malerezman, pou enn rezon ou enn lot, nou pa finn kapav donn li sa care la, at that particular time, it can be a bit too late. Alor, li tre, tre inportan, sa premie minit, kan dimoun gagn aksidan la, what kind of care we give that patient? E la, kot sa nouvo lanbilans la rant an ze. Ale, bon, li bon pou fer zot resortir. Kan nou ti negosie pou bidze, pou nou gagn lamone, li pa fasil parfwa kan nou negosie pou bidze. E la, mo remersie Premie Minis, Pravind Jugnauth, ki inn ed nou. Kan nou fer enn ka pou aste sa bann lanbilans la, li pa ezite ditou, li finn donn nou lamone pou aste sa lanbilans la. Minister Lasante finn gagn sa bann lanbilans la le 24 out dernie, e nou pou poste zot dan tou le sink lopital atraver lepei. So mark se Iveco e li fabrike an Itali. Sa finn kout minister anviron 35 milion roupi pou aste sa sink lekipman, sa sink anbilans la. Enn kiksoz mo ti anvi fer resortir avan mo termine. Le konsep de SAMU, li baze lor enn sistem franse ki demontre ki stabiliz, mo fek dir taler la, enn pasian e donn li bann swin pre-ospitalie dan bann ka kritik, li definitivman zwe enn rol tre inportan e primordial pou diminie le to de mortalite pou bann pasian. Kouma mo fek explike, se sa premie minit la ki sov lavi bann pasian. Mo konpran ki boukou dimoun fer apel a SAMU pou enn problem medikal. Parfwa, problem la li miner. Alor, SAMU ki bizin gete, li pa, zot problem pa grav, alor li pou refer zot avek enn lot lanbilans. E nou bizin aksepte sa. Li pa bon ki ka SAMU, e zot fini koz avek SAMU, bann regilater, SAMU transfer zot, avoy zot ka avek enn lot anbilans, dimoun obzekte. Parski SAMU fer tri. Li gete ki bann pasian ki bizin sa servis la, lerla li pou avoy sa lanbilans la. Li tre inportan sa. Mo pa pe egzazere, mwa mem enn fwa mo ti telefonn SAMU. Mo dir SAMU, mo enn kamarad ki fek tom san konesans la. Mo bizin enn lanbilans. Apre nou diskite, SAMU dir mwa, ou kone mo plas, mo lanbilans. Mwa personelman la, hein, mo telefonn li. Mo prezant mwa kom Dokter Snow. Mo prezant mwa kom minis mem. Mo dir, mo bizin enn lanbilans vini pou SAMU. SAMU dir mwa, Dok, sorry, nou lanbilans bloke, mo pa pou kapav avoy ou enn lanbilans SAMU. Si ou kapav, pran ou pasian, ou met dan loto, ou amenn li, sinon nou avoy ou enn lanbilans ordiner. E nou konpran. Nou konpran. Parski zot konn priorite. SAMU ki pe deal avek bann antie Lil Moris, li konn so priorite, li kone ki parti Lil Moris, ki pasian pli grav. Se pa mwa ki kapav lager avek li, pou dir li, mwa, mo ka pli grav, e bizin avoy mwa sa. E mo'nn aksepte, mo'nn pran mo pasian dan mo loto, mo'nn amenn casualties. Sa, si mo pe dir sa, zis pou explik sa. Parski parfwa nou gagn bann kritik, ah, nou kontakte SAMU, SAMU pa'nn avoy nou enn lanbilans SAMU, avoy nou enn lanbilans ordiner. Me non, bann la konn zot priorite. E nou bizin servi sa. E bann ekipman bien sofistike, kouma mo explike taler la, li pou sov bann lavi bann dimoun ki bien grav, e si nou mal servi li, petet bann dimoun ki bizin sa servis la, pa pou gagn. Alor la, ankor, mo refer apel a lapopilasion, hein, pou konpran nou, konpran SAMU, kan SAMU pe dir zot, petet gagn, li pou avoy zot enn lot lanbilans, alor sey konpran SAMU. Alor, pou konklir, mo pou dir zot ki boukou pei devlope dan lemond ape servi sa tip lanbilans la ki nou finn aste la. Mo kapav dir ki, atraver lasa de bann veikil sofistike la, Moris ape align nou sistem de servis SAMU avek bann gran pei pou donn nou popilasion isi enn servis meyer e de bonn kalite. E se sa, avek se kelke mo la, mo pou termine, mo pou remersie zot tou, tou bann dimoun ki kontribie to provide a good service to our population a diferan nivo. Tou bann dokter, tou bann ners, bann lower grade staff ki travay dir pou donn enn kalite servis pou nou bann pasian. Parski kan nou bann pasian vinn lopital, please, they deserve a good service. They deserve the respect. They deserve the good service. We should always strive to provide that care. E pa dir mwa nou pa kapav fer li. We can. We can, I'm sure we can provide a better quality of care that we are providing now. Mo pou profit lokazion. Kouma nou ena bann laparey bien sofistike ki pe vini. E krwaye mwa, bann laparey koumsa, pa boukou pei ki ena sa. Bann pei devlope, mwin devlope, pena boukou pei pena sa. Gouvernman pe met lamone, pe donn bann laparey bien sofistike, e mo pou fer enn apel a tou nou bann staff as well, to work hard, put our hand together, so that we can give a better service to our population. Mersi.